Salom. Horas medita salutna. Dihamu amanami nanami nodo pe marminggu di huriatta. Sentosa muliati mari pasaronami Tuhamuna. Selamat datang. Harap mahita memuji pasang apa Tuhani marhite-hite parminggota sadarion. Atong tabuk kama parminggota taparari medita nomor 574 et sada 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia natu mapalangi do tanon. Amin. Songono do didok Tuhan Jehovah, jona maahu jala alusakku ma ibana. Saya dong anakku do ibana jupah hagugutan, paluakku do ibana jala mulia ibana behnokku. Saya pamahapokku do ibana sari matula. Mertua dona hudul di pangodianon ni natumibuli jalanamian di linggoman ni pergogo na suatu dosan namadok tu Jehovah kaporusaku jalo pertano batuaku di bataku marahaposat tuhodo ahu. Haleluya. Kami bangsomon endang menjua ho mangalehon anak menasasadai Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni perdosa asa tanonna haliao dohot siap ni bagi sahat rodi hau na pinar silang saya tupai hai marhite-hite asini roham asa margogo hami jala marbengit ni roha songon anak hahoran ni roham di akasi taonon asa marsangap warmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot di perbadia marhite-hite hami. Amin. Taparade deta nomor 10 ayat 2.
ima sian pati perjolo do lapatanna. Ahu do Jehova di batam nina di batatta dan jadi maraku ahu bainonmu di bata dia do lapatani odo. Ikonu biar rohata jala humolong jala pos mida di bata asa mida nasana adong. Atong rak mangiluku mahita sian Tuhan di bata. Kali Tuhan di bata, saya pargugui mahami, mangulahon naumbar tupatikmi. Amin. Taparede dita nomor 174 ayat 4. Tatopo tima dosa tanagurangi diadopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom wilalahami rekodo asini roham disalut hala perdosa. Alani iro bahenna upa serep hami diri nami sadariot tujolom. Jala upa hato petami tung na jok do hami manipil sian akka dalanmu nabadiai songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aindang dia halomohon roham hamatian ni akka perdosa. Alai hamubaon ni rohana do lomoni roham asa mangulu. Sesa masalu hagedukon nami dohot pangalasan nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahotma asini roham dihami marhite-hite panidangion dohot aguan ditodi parabadia asa tarapul situtu rohanami majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bayan hasangapon ni guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga di bata taringot tu hasisani dosatta satokit do hutadikon ho alai papungoku maho muse marhite-hite akka asi ni roha gudang tagat diparpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopun ho alai marhite-hite dengan basa salileng-lelengna asyakku ho nina Jehova sipaluaho
Hasangapun ma diribata na digijang. Amin. Taparadi ma edita siya nomor para 17 wet sada. Hatan di bata nagabi epistel di minggu sadarion tersurat di 5 Musa ayat 20 di 5 Musa bidu 26 ayat 6 prodi 10a. Tajahama marsikat soreng alai Roma halak Mesir mabahen naso tuhami jala dirupa hami jala di apehon ulaon naporan tuhami. Jadi manganggui hima hami tu Jehovah debatani opunami gabe ditangihon Jehovah do suara nami jalamar panatap rohana di pardangolan hangaluton dohot hagogotan nahu ahap hami. Dungi ditugih Jehovah mahami ruar sian Mesir marhite siat tangan nagogu dohot marhite sian botohon natoltol dohot marhite sian asonggoton bulun mardongan akka tada dohot halongangan. Jala dibuan hami sahatu ingananon jala dibasa-basahon tuhami tanoon tano habaoran ni susu dohot situak ni loba. Nuaing pe idama ahu mabuan patumonaon ni parbue ni tano nani lehon mitu ahu ade Jehovah. Ido sahatna mertua do natumangiun hatan di bata jalan pioksa. Amin. Taparedi dita sian nomor 457 ayat 4. Tahad tidakon mah hata porsiau tei sona hina tidakon ni dongata sah porsiau di sadok portibion rak mahita mandok. Au porsea di bata Jehovah ido ama bergu na suatu dosan na to parangi dohotan. Au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai di mana dibunuh si Maria nagagabian siya tondi korbadia andora susubuhan hidup hata na tumano bernik di bangun si selatus nama terpajal di bagi hau bersila na tua turu dengan tanom na mulak mahulu dari pantuluhon nama naik ke surga lau hulur kesiamu di bata Jehovah amanai pergugun asusani di sini ibana mulak sultano mamuhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia itu berbadia, jala adong sadahulia badia,
Huria hatopan ala Kristen akan abadia. Dohot biasa dilusa. Dohot katai mandok. Mulat mangulu sugut dari halak na mate. Dohot gangguan na surasuda. Amin. Tabigema titing namasa dimungguta sedarion. Salam. Warta Jemaat HKBP Sentosa, Resok Sentosa Samarinda, Minggu Info Kapit, topik Malua Doganup Nama Jow Guarni Tuhani, Minggu tanggal 6 Maret 2022. Naparjolo, titing perbagason, manang titing perjolo. Naing majalo pamasu-masuon perbagason ma ima Jane Saputra Sagala, anak niamata ka Sagala, tubuh ni nata be boru toga torop, ruas ni Huria HKBP Bontang, Resok Bontang, maringanan di Jalan Cumi-Cumi nomor 70, RT 20 Sia, Tanjung Laut. Doho Orwana, Maria Elpina Tresia Butar-Butar. Boru niamata situa we butar-butar. Tubuh ni inata F boru Simanjuntak. Ruas ni Huria HKBP Sentosa, Resok Sentosa Samarinda. Maringana di Jalan P Suryanata, Perum Batara Indah, Bukit Pinang, RT 12 Samarinda. Pamasu-masuon dipatupa di hari Sabtu, tanggal 2 April 2022. Maringanan di Huria HKBP Bontang, Resok Bontang, masuk pukul sia 30 ita. Napaduahon, sadarion Minggu tanggal 6 Maret 2022, majalo tohona situa di HKBP Teluk Dalam. Nama jalo tohonan situa tolu halak. Ima naparjolo calo situa April Manulang. Napaduahon calo situa Lince Hernawati Manik SPD. Napatoluhon calo situa Julianus Berin Repelitas Torus. Borhak dosian huriata tu HKBP Teluk Dalam, ima amang pendeta Sabar Manulang, SPD, seksi jending, situa M Nababan, doho situa RO Pesunggu. Napatoluhon, sadarion Minggu tanggal 6 Maret 2022, tapadalah do pilihan amplop di Minggu pagi, siang doho sore, ima songod dalata mengurupi peresmian Huria Nagok Pospel HKBP Sibulu, Jaladung Sipul Wartata, adongdo sosialisasi siap panitia peresmian Huria Nagok Sibulu. Napaupaton pinabotohom matu saluhut naruas ni Huriata HKBP Sentosa Samarinda, rekening ni Huriata naparjolo nunga ditutup jaladang B berlaku. Jaladang B berlaku B dohot nomor rekening 044 waluku 0 sada 00 sada opat 25 onomopat. Jala digati dohot nomor rekening naik baru ima 0082 01 004 482 309. Napalimahon Warta Jemaat nomor ulang tahun Parhubas Tuhu Gereja Hapagaran, jadwal prokantor organis dohot titing parhapengon
boy tajaha di lembarat titing naungadong di ganug hita di pas-pasu tuhat tama huriana. Jadi ope ni pasahak ma tikit wala amang songon sosialisasi huriana go di pospel HKBP Sibulu ni pasahak ma tikit tuna sida mulai ate. Shalom. Horas madi hita saluhna. Nahu parsangapi hami. Amang inang pedeta. Inang Bibel Pro. Nang soni parhalado saluhna sabunganon. Terlumubi nahu holongami amang inang. Ito lai nang haanggi nang pinarimot. Akahita nang napungu dison. Mulate dihita saluna nang diuriatao nala dilio partikiat diau sautik tokin ima songo mangaleo sosialisasi ima taringot tu pesta hurianagok nadong di pospel sebulu. Patadaho maju diriku ya au situa tamrin butar-butar songon uluan ni pospel HKBP Sibulu. Ison rodo hami songo sosial itu hita ima mangido pangurupion itu hita saluhuna ya hami di pospel Sebulu nunga mulai pospel dimulai tahun 2012 satu tikion. Jadi ya hami nuaing nunga adong dipuka hami ma pospelon pituka kama hami nang tahun 2012 alain nuaing malate mari tu hatta nunga lam terpalak kita desa jadi nuaing kami nunga adong 35 kakak. Jadi nunga dong tano gereja imana dilehon dituhor sabunganon. Jadi nunga jong disan huri jabu bagas gereja nunga semi permanen. Alain noai kami lagi pajongjong bagas huria do manang jauh padita manang nagok tikian non. Alani lagi pundasi depan aing jabu huriai do naik bata 2 meter keliling. Alani disakati rohanami do di pesta huria nagokonan non sekaligus manya mangalului dana lao pasaihon jabu huriaon. Alani dihamu amang inang nang hitana pung dison dilon hamido marhite uluat tadison padalah kami proposal undangan dot templot asara manupahi mahita amang inang nang hita kana pung dison jala omma sada undangan hita saluhuna akan asubui saat sada proposal manang undangan alai marhite di tikion asara udur mahitanya di pesta peresmian Hurianagok sekaligus pencarian dana pembangunan rumah dinas ima naung ditotuhon ni pimpinata ima di tanggal 27 Maret 2022 kurang lebih 3 minggu nai. Alani saya simarani tu hatta tangyang mas tangyang mahita dilon hasihaton, dilon dihita turun pasarian, asabui tulus akan sinakapan rohata, talumui mamang ulahon lau paherbakon huriat tahun, talumui paherbakon hatani Tuhani. Alani marhite nang di pasatami akan plot, asata baik kita mamang nasa natolat gugutta,
Asabui sipul akan senakap nirhata terlumui mahami nadong di pospel sebuluan. Songoni mahata song sosialisasi hami naro hami sian pospel sebulu. Maulate ma dihita saluhna. Tapasada maruhatta martang yang mahita. Tuhan jauh badi bata amanami na marhabangsa di manugijang. Mula tema totong di pasahat kami tuho ale Tuhan. Siala asi doho dengan ni basam. Na totong mangaromoti kami ruas ni huriam hakapipisin to saon ale Tuhan. Di manugoton ale Tuhan roh kami sa bagas nami kan marsada-sada. Ipatol hasodo kami tu bagasan joromon di bagasan las ni roha do hai pason na sakko ale Tuhan. Nang sungoni ale Tuhan, ima di permingguan nami ditikyo na ale Tuhan. Nung ahupasah tami tetong aka eddi pujian dohot tang yang nami tuho ale Tuhan. Sejalo may gabi uap na usus di jolomi ale Tuhan. Tuhan debata ama nami na marhabangsa di Banu Gijang. Nang sungoni ale Tuhan di bagasa sa minggu naman ipat na kudala ni kami. Mula ate madiho di siala pangaramatiyomu. Totong akka diulaw namin na maragami ale Tuhan. Tuhan debata nang songonima ale Tuhan akka naniula nami. Pasu-pasu may ale Tuhan. Asaboy ale Tuhan. Dinalaho pakyon nami. Dinalaho akka manguduti ngulu-ngulu nabi si ganupari ale Tuhan. Tuhan debata ama nami na marhabangsa di Banu Gijang. Nang ditikyop ale Tuhan. Totong dibuak kami ditangyang nami. Ima dirus ni huriam. Jin saputra sagala doho oroan nale Tuhan. Ima Maria Elpina Tresia butar-butar. Ima le Tuhan di namar sakap na sida. Ima tanggal 2 April 2022. Ima le Tuhan di nalaho majalo pa masumasuon. Sialani ma le Tuhan upasah tami matuho na sida. Asa tong madongani Tuhan taparhon nakka naso ni halomohon ni rohami di nasida le Tuhan. Asanggia ale Tuhan boy mardalan pamasumasuoni di bagasan las ni roha nasian de ho ale Tuhan. Nang sungoni akka diulaw na pele Tuhan totong ma urupi ma akka keluarga le Tuhan. Asanggia mardalat tong di tonga-tongani las ni roha nasida le Tuhan. Tuhan debata manami na marhabangsa di Banu Gijang. Nang di bagasat sadari opale Tuhan. Ima di huria nami teluk dalam ale Tuhan. Ima nama jalo pamasu-masu situa tuluhala ale Tuhan. Totong hupasat tami nasida tuho ale Tuhan. Asanggiat nasida Tuhan situa nagabi parhubas di huriami. Jala dongani nasida Tuhan urupi. Asanggia ale Tuhan bodi dalaton nasida hasitua ni di bagasakko ale Tuhan. Nang sungoni diamang padita nami. Naborhat tu sana le Tuhan. Doho akka dongan nami situ le Tuhan nama dongan nasida. Totong malehon hai pasod di nasida. Dinalahu mula penon nasida le Tuhan. Tuba tulu Samarindaw na le Tuhan. Tuhan debata manami na marhabangsa di Banu Gijang. Nang ditikyop le Tuhan. Di basahat. Dongat sa huria nami le Tuhan. Imana adong di Sibulu. Ima sosialisasi. Nagabi huria nagok. Huria hakapipi Sibula le Tuhan. Di ma ale Tuhan na berencana na sida na gabi huria nagok pospel hakapipi Sibula le Tuhan. Mangido kami to do pamia le Tuhan. Di siala kausaha ni panitia homa totong ale Tuhan na patuluso ni asa anggia ti le Tuhan boy mardalan di bagasal las ni roha le Tuhan. Nang sungoni ma le Tuhan saluhna akka rencana ini akka huria mo pele Tuhan. Totong magpasahat kami. Asabuhi Tuhan mardala di tonga-tonga nami. Jalaboy ulah kami ganuk marsada-sada le Tuhan. Tuhan debata ama nami na marhabangsa di Banu Gijang. Totong buanon nami le Tuhan. Diak kadungan nami na marulang tahun di bagasam minggon. Mauliate madiho le Tuhan. Titabay ho umur di nasida. Sianggiak mali Tuhan patau nasida Tuhan. Asalam tau nasida. Pasangak pon kuara muda bandiai. Lehon hai pason. Lehon akarejeki di nasida le Tuhan.
asalam martabataba akalas ni roha di nasida le Tuhan. Tuhan debata amanami na marhabangsa di bano gijang nang sungonima le Tuhan di sakit penyakit na masa nungay totong pasat kami tuho leho nakapos ni roha di hami le Tuhan asabuy ale Tuhan hudala ni hami ari-ari nami ale Tuhan unang baik ganggu roha nami ale Tuhan papos roha nami ahape na masa ale Tuhan totong ma hodongan nami urupi hami ale Tuhan unang baik ganggu roha nami ale Tuhan dinalahu madalani kang ulung-ulung nami ona ale Tuhan Tuhan debatama nami na marhabangsa di Banua Gijang satok kenari ale Tuhan naing patol hasonon ni naposomima barita nauli di tonga-tonga nami lehon hai pason di nasida ale Tuhan leho parsahalai totong nasida ale Tuhan asanggia ale Tuhan boi tol hasatami tu tonga-tonga nami jalabui hubu hangulu kami siganupari ale Tuhan Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang saluhu na pangiduan nami on ale Tuhan upasahat tayo toho pasahak may totong tugu tonga-tonga nami kanuk marsada-sada Tuhan debata amanami molo tungadong ale Tuhan sian ruas ni huriam HKBP Sentosaon mulai sa sektor sada sahat tu sektor walu nadong gali pematang na manang na marsahit ale Tuhan totong upasahat tayo nasida Tuhan padao masahit sa nasida lehom mahamalumon ni sahit sa nasida le Tuhan asanggia le Tuhan dia ka minggu naneng ro boy hamirap pamuji pasangapon guarmu di bagasan joromon le Tuhan saluh na Tuhan aka persuryan nenggalun nami on tutong mau pasat tami to Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang pardosa na gudak kami maradopok wal yamang tumulu sesai saluh dosa pangalisyon nami asa talupa mi ale Tuhan majalok ke pasu-pasumi atau ngale Tuhan jalo batang yang nami marhite nakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin Taparade detes yang nomor 700 wet sada hukma tapapungu pilihan sada adu sadabi Ola
wakodo si palua di hami, jala nase toktong madongani ngolunami, nama masu-masu hami. Terlebih le Tuhan nang di bagasan tikiope, toktong dibukai horohan nang pikiran nami, rohami tu bagas joromon, marsau rap dohoto, manangiho katam, asima rohama le Tuhan. Ajari pargogoi parbisuhi hami, asa tahu hami mangulaho katam di bagasan ngolunami. Atau ngale Tuhan makuling maho, ainu ngarade hami laho tumang hosa. Merhite Kristus Yesus martanya kami Tuho. Amin. Shalom. Horas. Selamat hari Minggu. Nang tuaka ruas ni huriat tape, nama dohoti ibadah Minggu melalui live YouTube HKBP Sentosa. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Hurian itu hata di Minggu Infokapit Sadarion hata ni debata tersurat di buku Rom bidu 10 mamuka sian ayat 8 sahat ro di ayat 10 tolu. Rom bidu 10 mamuka sian ayat 8 sahat ro di ayat 10 tolu songono mahatan debata takasma tapai hutihut. Songono do tahe didok. Talpedo diho hatai di bagasan pamangammu. Doho di bagasan rohamdo. Ido hata haporsioni nahu baritaho kami. Ai malua maho molo di parhatopot pamangami Tuhan Yesusi huhut di haporsiai roham. Naung di pahehe de batam ibana sian akan amate. Ai rohaido porsea asa tu hati goran. Pamanganido makatidakon asa tu haluaon. Ai didok suratido dang si pailaon nasa na porsea di ibana. Ai danga dong ibar ni Jahudi mananggorik. Ai sadado Tuhan ni saluhutna. Naung merbasa-basahon sian hamoraonna. Tu saluhut aka nama jou ibana. Ai malua do ganup nama jou gowarni Tuhani. Disido sahakni turpu jamitatay. Huriani tu hata nakindunga tabege hata ni debata ima natar surat di buku Rom bidu 10-on omma amanginang hata ni debata nang tuhita asa tahanguluhon. Asa ganup di bagasa perdalanan ni ngoluta tajou ibana. Alai di nama jou di bata dang asal holan majou honate. Dang holan asal didok guarni di bata di bagasa ngoluna dang. Alai ikodo dihaporsiai. Ikodo mangolu haporsiota tu ibana. Aido didok nang di patik patoluhon dan jadi dohonon gowarni di bata yang goso ture dalanna. Artina amanginang pamangetaon dang bohita asal madok Tuhan ate. Ayadong dosongoni hola makat hatai rupani sai olodo didok. Oh tahi Tuhan ninna kan sering. Jadi dihita saluhuna asa unang tapar meam goarni di bata ate. Alai taingot dinama do goarni di bata dinama jou ibana ikut dihagugutan. Ikut di bagasan tangiang jala ikut di bagasan pamujian. Ido amanginang. Jadi dang holan asal didok di jou goarni di bata. Jadi dihita saluhuna amanginang marhite turpu jamitaon didok tu hitam malua do ganup halak nama jou goarni di bata. Jala marhite omma amanginang haluauni di parade di batado
tuaka na porsea. Di parade inganan di hita. Ima surgo hasonangan. Alay ta ingot. Molo porsea hita. Harus ada keyakinan yang benar-benar bahwa Yesus itu adalah Sang Juru Selamat bagi kita. Itu na perjolo amanginang. Jadi unang tadok melua hita jala di parade di bata ingana tu hita alai parulau tape dang pas dia dopani di bata. Jadi molo tadok amanginang hita porsea tu ibana saur do pakatayon pangalahota maradopon ibana. Artinya dangadong kemunafikan di hita. Ay songon bunglon amanginang molo taida molo lau ibana tuna rata-rata rata do warnana. Lau ibana tuna kuning do ibana. Dangi do. Jadi dak songon ni haporsioni ati amanginang. Iko murni do. Murni. Jala ikon totalitas do haporsiotai maradopon ibana. Jadi unang tado kamanginang porsea hita alai pangalahotai dang pas. Jala ido na ditentang ni si Paulus marhite turpukon. Tu halak jauh diate. Didok nasida boy nasida malua hinorhoni pati na sapului. Aidang berdosa hami. Hula hami do pati na sapului ini narupani. Jadi sunu kumajo tu hita amanginang molo taulah pati malua do hita. Porsea do hita di sia manginang bohado. Alaina pasti di hita saluhu na manginang dang boy hita malua. Molo holan mangulahu pati kiate. Alai di dok nakinan ikon ha porsiau ni do makatidakkon. Aya dong do songoni songon halak parise pe diulana sida do patiki. Mulai siap pati parjolo saha tu patik pasapuluh diula doi. Alai gabe tuaka kemunafikan ate. Aido saya ditudu-tudu nasida do halakan alai dirina dang ditudu be. Ala nasida merasa ngasih kop hami di jolo ni di bata. HP na asing nao dak sikop dia do pan di bata. Ido makanan nasida madok di pasitok sitong nasida do diri nasida. Jadi mulu tai data parohaho do amanginang mulu hala pariseon saya maos doon menudu hasalaan ni jolma. Siadonanan ngasongonon. Siadonanan nakin manako ninda kan. Tapi ternyata ibana sendiri pe perdosa na bulodo dia do pani di batang. Do makana dihita saluhu na pe amanginang unang holan mamereng hasalaan ni do kita teh. Unang asal mangetongi hapurseoni jolma teh manang perdalanan ni ngoluna sida teh. Jadi tu hita saluhu na hataon asa taulah homma hagio ni debata di bagasang ngoluta. Jangan kita mencari kesibukan kita hanya mencari kesalahan orang. Alai hita sendiri ma tapareso. Hita sendiri ma tabereng. Manang songo dia parulau tamaradu pedebata nang tuaka dongata. Tapareso hita sendiri. Ngaboha au, ngasongo dia au. Ikoni dua manginang. Jadi unang jumolo jol mata pareso alai hita sendiri pe dang pas. Songo ni du halak parisei. Dak pas nasida. Alai tetap do nasida manudu akka halak na asing. Idu akka halak si jalobeo di do nasida dui perdosa bolon. Idu rupani akka perdosa dang boy masuk tu bagas joro ninna. Jadi molo halak tangiang ni halak si jalobeo ditopuk dua dorana. Amang tahe Tuhan ngamar dosa au. Ido tanyang nasida. Alai molo halak pariseon
selalu doon membenarkan diri. Selalu mereka merasa bahwa dirinya sempurna di hadapan Tuhan. Jadi tu hita pe amanginang unang songon hita te. Una kita papitorho dirita. Una kita madok, kita ini adalah sempurna. Tai ngotamanginang. Debatado na sempurna di saluhukna. Molo jolma do pe ibana na pasti perdosa bolod do yamanginang. Ido makana didop molo jolma tetap dopi mangulahon hasalaan, mangulahon dosa. Ido makana molo taida agedda taya manginang, molo taparate atehon, agedda fotum introitus do sude, perjolo do patik di dok disi baru pe asa manesa dosa. Molo taparrohau nate manginang. Molo patiki buasa perjolo di jahau patik di siamanginang ala mencerminkan hadosau ni jolma dia manginang. Ima sudia aka dosa ni jolma mulai sepati perjolo saharo di pati pasapuluhoni ima dicermitoni do bahwa jolma merdosa. Jadi dung dipatutur patiki adong ma manesa dosa. Jala disima hita amanginang mangido keampunan dosa tua dopan ni debata. Asa merhite hapur syottai melua hitate. Jala di para di debata inganan na umuli di hita. Molo porsea hita na pasti amanginang dak taulah besudeon. Alaina kinani aladang sempurna jolma dang boy lias yanon ido dihita saluhuna ikod do hita mangido hasesaan ni dosa ganupari ganuptik itu debata alai unang gabi songon bangso Israel atau ema ai bagas joro inganan ni penghapusan dosa dunia kan merminggu maiba minggu naro di si maiba menghapus dosa ninna kadukoni muse mangulah dosa mamuse ninna. Jadi dang pas songon itu ngate amanginang. Alena pasti moloro hita tu bagas joro manesa dosa jala mengido keampuna tu debata alai unang be tidak dati mangulah dosa nakin. Jadi ikut tatahad do ngulutau namanginang Iko manahad do hita asa unang tartai trohat tasautik tu dosai. Di sima hita manginang di hita saluhutna unang ado kita na manguhumuhumi. Ido makana mulu seni ida gudang dona songoni manguhumuhumi donganna memfonis donganna ujat uroa dongan nom pangalahoni dongan naon sian ibana sendiri. Gudang do songoni ate. Apalagi pihak kana marhaha maranggi, ulo do marsiparwarwaan, tu hahana, tu anggina, tu ibotona, dohot na mareda, dohot akalan na asing. Jadi di hita saluhuna, hataun tu hita maun, jala iko benar-benar do amanginang, unang sayholan na manudu hasalaan ni donga kita te. Iko songon tangiang ni si jalo biona kina ni do amanginang ate. Perdosa na gudang do hita dia depan debata. Unang gabi songon halak paris na kinani. Na sehola mamitori diri na madoki bana sempurna dia depan debata. Jangan. Jadi di hita saluhu na martihas do hita. Bohape botar ni jolma adong do tihas ni amanginang. Bohape bagak ni jolma adong do hasalaan ni i. Adong do hurang ni i. Ido makana molo didok porsea molo nunga tak akui debata si palua hita na pasti hita sabdiri pe iko berusaha do asalam denggan asalam tigor asa lam boy songo debata tatiru sude karakter ni Tuhan da Yesus Kristus ido nani dok niturpuko namanginang hapor siotai naing tapagara ganupari ganup tiki di bagasang ulutang. Jadi di hita saluhuna, hataun tu hita maun, jala iko benar-benar do amanginang. Bohape
Jadi haporsioni amanginang nunga tatangihon, nunga tabege merhiteaha, merhiteha tani debata, nasai ganupari ganup tiki tabegiate. Tajahai di bibeli, jala merhite amanginang, dilihod debatado dihita, keluar biasaan. Yana konda na sasadai di pasahat di batado tu hita asa malua hita siad dosa ima balgani holong ni rohani di batatu hita. Jadi molo ta akui do balgani holong ni rohan di bata di bagasang ulutta taulahum mahatana. Jala unang holan asal manangi honate. Ala ikut do mengguruhon, mengulahon, menjadi pelaku firman dalam setiap kehidupan kita, baik itu dalam perkataan kita, tingkah laku kita, apapun itu amanginang, kita harus percaya kepada Tuhan. Unang gabe porsia kita tuaka ulpuhan di hadatuon. Ate, omo lebih nereng amanginang gudang do pisungoni. Adong mana merdengkan pamatang, saya adong do pinabinerek songoni, mulu di luar ton iko songonodo. Iko pakio doon, iko pakio doon, iko tiopo doon ninda rupani kan? Jala herat di bama bege beritai. Naso dihapur siai hobi di bata, mulu ningor rupani, daong memang ngasongoni tradisi di luar ton ninda muse. Banyak yang seperti itu. Jadi sialani idi hita saluhu na amanginang ikon tahapur siai do di bata secara total di bagasang ulutate. Unang gabe adong kekhawatiran di hita makapur siai ibana. Jala taingot molo nunga adong rasa kekhawatiran talahu makapur siai ibana na pasti. Kita sebagai yang percaya kita mengatakan bahwa kita percaya alaidak tahapur siai ibana adong rasa kekhawatiran di hita berak pas bengulutau nate. Tanpa kita sadari, kita sudah menduakan dia. Itu nakilapatan ni astuan ni pati perjoloon. Ikon upos, ikon holong, jala ikon ubiar duhita mida de bata. Asal mida akan asing ate. Omulo binereng gabi ubiarado tuaka na asing ate. Siapa du tu de bata. Syalani madihita saluhu na manginang marhita turpu jami taon didok tu hita asa tahapur siai me ibana. Asa unang taduai ibana. Ikon holong do rohatta tu ibana. Jala marhite holong ni rohatai ma manginang taridama bahwa kita ini adalah anak-anak yang patuh, yang setia di hadapan Tuhan. Ikut setia duhita tu ibana. Jala manangah pena masa di bagasang uluta amanginang ta jauh ibana. Ganupari ganup tiki ta jauh guarna. Aido naki didok malua do ganup nama jauh guarhu. Artinya amanginang isi nama kapur siai ibana, nama kaposi ibana, yang pasti Tuhan sudah sediakan yang terbaik bagi dia. Ada amin amanginang? Jala madoki pe amanginang unang ragu hitate. Iko benar-benar do taau honi di bagasang nguluta. Bahwa kasih setia Tuhan itu selalu ada bersama-sama dengan kita. Ido makana digenapi di batado, patiki, ro ibana tu portibion ima di perjanjian barui. Di sima, di pasada di batai. Jala marhite ima amanginang holong dana balgai asa unang marisuang, iko benar-benar do tahangoluho nate. Jala unang aru kita madokon hitana upas di siapa durung atate. Jangan pernah ada berkata yang demikian amanginang. Ala sudah hita perdosa nautu sadu hitate. Perdosa nautu sadu hita. Manang buhape amanginang. Kita tidak terlepas dari dosa. Jala marhite na manguluam mahita amanginang. Tuhan berikan kesempatan kepada kita, kita masih diberi napas kehidupan, disima hita amanginang, mangido hasesaan ni dosa tu ibana, bica dilihod debatado pe asia sinai. Ini Tuhan masih memberikan kita kesempatan yang luar biasa.
Tuhan masih mengingatkan kita supaya kita mau bertobat. Asa porsia hita tu ibana. Di somma taparade dirita. Di somma taparade rohata. Songo dia do hita dia do panna. Asa marhitei toktong taha porsia ibana di bagasang ngoluta. Jangan ada keraguan-raguan di ngoluta amangina. Tetapi mari setiap kita, hari ini Tuhan masih memberikan kesempatan kepada kita, mari mau bertobat. Holani do didok di batatu hita. Alam mulo nunga mate hita dangarong be amanginan. Sudah stop. Ngasabe titik na, dangarong be komana, titik be disi. Jala dangarong ha porsion ni hala Kristen molo ditanyak ko pena mate gabe tu surgo ni na dangarong ya manginang ate. Dangarong be. Nama ngapuli namo di nahamatiani nama hita molope rosian huria marang sen aka ale-ale mabain aka ede doh tangiang tuna bangolu nama dang betu nama ate-ate sutung salah hapor siap tadi sia mangina. Jadi dangadong be kesempatan ni molo nunga mate inama penghakiman terakhir asa taingot ujung ningolu tahun jepek doa manginang. Dan itu juga kita selalu mengatakan amang tahe 40 tahun depe umurna ngamoding nina kan. Berarti itu juga mengingatkan kita di umur kita ini supaya kita benar-benar mau bertobat. Ido amanginan. Jadi dah salah teh. Tajo magoarni Tuhani hati hama ngolu dope hita. Tapahibul marohat tamaradupon ibana, taihutom ma ibana. Jala isi nama jowau para diuni di batama inganan nadumengga tuhita ima surgo hasonangan. Jala i pasahatuni di batama tuaka nama joguarna nama kapursyai ibana nama ngulahon hatana. Amin. Martang yang mahita. Ido tutuale Tuhan marulakula kami madok mauliate tu adopamu disaluhuna asidoh dengan dibasam. Nasa toktong ale Tuhan madongani ngolunami. Terlebih ale Tuhan nang dibagasan tikyon. Hatam nang hutangi hok kami. Ajari pergogoi perbisuhi kami. Asa tahu kami ale Tuhan mangulah katam dibagasan ngolunami. Asa unang songon halak farise kami ale Tuhan. Nasa toktong mamereng hasalaan ni halak. Alai asima roham ale Tuhan. Asa toktok kami hibul rohanami. Majuho jala. Dangadong di bagasang ngulunamion ale Tuhan. Nasay hola mamereng hasalaan ni halak. Alay toktong ale Tuhan huberek kami diri nami sadiri. Jala marhite ale Tuhan. Boy kami mengubah kehidupan nami. Sian naso hinalomohomuhian. Gabe ianakon sioloipo dan asyakwa ale Tuhan. Asima roham. Gabe ianakon si hutoko mahami ale Tuhan. Gabe ianakon na tahu mengulah katam mahami. Ajari pergogoi perbisuhi kami ganuk bersada-sada le Tuhan. Asa marhitei boya le Tuhan pasahatommu akan adumenggan pasu-pasum tuhami akan amajuho di bagasan guarmu. Atau ngale Tuhan nang di bagasan tikyope mangido mangilek kami tu adopamu nabadiai. Terlebih le Tuhan tu saluhutna ruasmu HKBP sentosaun. Lehonomu matutu hagogoon hahipason nasyakoi dohot habisuhon ale Tuhan. Asa marbisu jala margogo. Jala marhahipaso dina madalani aka ulaon na pinasahapmu tuganup hami marsada-sada. Terlebih le Tuhan nang diaka ianakon ni ruas ni huriam pele Tuhan namar sikola toktong ale Tuhan pasahatommu aka habisuhon na syakoi. Asa marbisu kale Tuhan jala homa toktong ale Tuhan nama dongani hami nama nyopi tangan nami. Asa marhite le Tuhan marsigat tu kami hola tua dupamu nabadie. Omahami saluhuna pasu-pasu mangulunami. Marhite Kristus Yesus martanya kami Tuho. Amin. Marede mahita, huhu mahita papungu pilihan. Ku
peliata tua dopan di debata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut seleho-leho na dengga dohok na saulibasa na maliutus. Kupasat hami mas yang nanileho mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na khusus di jolong. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa hupar hasya kami pilihanon, pati bulhon harajomu, di tonga-tonga ni huriam, dohok di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami, godang ni sileho-leho mitu hami, asalam girgir hami madok maliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togiho tu pangujunan. Palu ama hami sian pangago. Di sodako Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasar homadamena tuto ditabe. Amin. Shalom, Horas, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna.